Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang. Ya. Mau bikin kopi apa teh, Bang? Teh aja. Oh ya udah, Neng ambilin ya. Baba udah pulang, Neng? Belum, dari tadi. Kemana ya, Bang? Nggak tahu tuh, belum pulang dari tadi juga. Oh, tadi abang ketemu sama Bang Tarja di jalan, ya? Nanyain Baba Bayang. Katanya dia mau ada urusan tanah yang di belakang rumah. Tahu ya, dari tadi belum pulang-pulang kok, Bang. Oh, ya udah, ntar sambil nunggu Baba Bayang aja deh, ya, biar ya ketemu langsung sama Bang Tarja ya. Iya. Neng lagi ngapain? Lagi masak di dapur, takut gosong. Tak masak dulu ya, Bang ya. Ah, lanjut deh. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak RW. Siapa? Alhamdulillah. Boleh duduk? Duduk dulu. Ada apa ini, Pak RW? Baba ada. Tadi saya nanya sama bini saya. Saya juga baru pulang. Baba masih di luar, We. Masih di luar? Iya. Jam berapa nih? Kayaknya mah sebentar lagi. Tadi juga Baba udah ada kabar. Tadi juga emang dicari nama Bang Tarja juga Baba. Emang ada keperluan juga Bang Tarja sama Baba. Itu. Saya juga perlunya sama Baba. Oh, sama Baba. Ya udah, ntar sambil tunggu aja tuh, We. Oh, oke. Siap. Ditungguin. Kira-kira masih lama nggak nih? Kayaknya bentar lagi, We. Kita tungguin aja apa ya? Boleh, boleh. Nah, coba Baba Bayang. Waalaikumsalam. Sehat, Pak. Alhamdulillah. Nah, Mbak, tadi saya lagi di jalan, ketemu sama Bang Tarja, iya. Nyariin Baba. Iya. Saya juga nggak tahu tadi ada urusan apa. Iya. Terus pas saya nyampe ada Pak RW nyariin Baba juga. Iya. Tapi saya mau izin, Mbak, mau ke belakang dulu. Iya. Sekalian mau beresin empang juga itu. Ya, Pak ya. Iya, Pak RW, saya tinggal dulu ya. Oke, siap, Iya. siap. Tumben Pak RW kagak sari-sarinya datang kemari. Mungkin ada keperluan apa kemari? Saya pengen tahu. Jadi begini, Pak. Ada warga saya satu nih. Dulunya mah preman. Cuman alhamdulillah dia kesini-sini nih ada insapan dikit. Dia ini ngeluh, pengen banget dapet kerjaan. Iya. Pengen tahu kalau udah dapet kerjaan dia bener-bener nggak nih orangnya kayak gitu. Lah di tempat saya emang belum ada kerjaan. Makanya saya datang kemari ke rumah Baba. Sekiranya ada di sini, apa bisa dia kerja di sini gitu. Ya kalau masalah kerjaan mah ada. Cuma dia mau nggak kerja-kerja di kebun? Kalau bocahnya udah bilang sama saya mau nyari kerja, insya Allah dia mau, Pak. Iya. Tapi ntar dah saya tanya dulu orangnya. Iya. Nggak bisa sekarang. Kira-kira kapan ya? Saya tanya dulu orangnya. Iya. Begitu ya. RW, ngomong-ngomong ngeteh dulu ya. Lah kalau ada mau boleh. Mau emang. Lah. Neng, mana Neng ya? Neng. Iya, Mbak. Bapak. Ada Pak RW. Iya. Neng, buatin teh buat RW. Ya udah. Lah itu kenapa si Ami duduk di situ? Kenapa sih Mi? Halus kayaknya puseng banget itu. Tahu kok ah, lagi puyeng. Puyeng kenapa sih? Bukannya bantuin empok lu di dapur, malah duduk aja di sini. Kenapa? Emang ada siapa sih kok di depan? Itu ada Pak RW di depan, tahu nanyain Baba. Ah, paling ge kalau nyariin Baba mah urusan tanah. Ya ayo ngapa bantu-bantuin empok lu ngapa? Empok lu lagi sibuk di dapur. Ntar ah, kalau moodnya udah itu udah datang lagi. Sekarang males. Ah, lu mah pengen bantuin. Kebun bagaimana, Pak? Kebun mah ada, tapi itu kurangan yang ngerjain orang ada. Tehnya, Pak. Oh, iya, makasih. Terima kasih. Neng ke dapur dulu ya, Bah. Iya. Berarti kurang orang itu. Kurang orang. Makanya kan tadi RW nawarin ada yang mau kerja di sini. Ya mudah-mudahan dia mau. Insya Allah ya, Pak. Iya, nanti kalau udah kerja di sini biar rajin aja gitu. Iya, pengennya seperti itu. RW itu tehnya diuyup aja. Boleh nih, Pak? Boleh. Udah ada panas nih, Pak, masih. Nah, sedikit-sedikit atuh tiupin. Mantap, Mbak. Lah, buatan lo. Anak mau emang begitu. Tergantung yang bikin ya. Lah iya tuh. Ya udah, Pak, kalau gitu saya permisi. Mau nanya nih bocahnya dulu ya. Iya. Yang namanya bocah bekas badar, pengen tahu mau nggak nih kerja di kebun. Iya. Oke, Pak? Iya. Saya permisi, Pak ya. Iya. Terima kasih banyak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Udah lu bilangin sama dia, gue sayang buat sama dia. Iya pokoknya bilangnya ya, gue nggak bisa hidup tanpa dia. Bilang gue sayang buat sama dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu nih, temen datang nih. Ben. Dari mana sih lu, Bang? Aduh, becek banget lagi dah. Dulu matiin ini, ada tamu datang. Di mana lu, Bang? Dari mana gue ya, Ben? Temennya dia nelpon. Iya, gue tahu. Gue bilang sama dia, bilangin sama dia. Lagi ngapa jadi lu yang curhat sih? Gue pengen. Aduh, lu mau Ben. Gua udah dari mana gue puyeng nyari kerjaan orang nemu-nemu. Orang punya pala mah puyeng, yo. Iya, maksud gua ge kagak begitu. Mengapa lu? Dan sekarang Ben semenjak corona merajalela nih. Nyari kerjaan susah. Belum cerita sama lu nih. Buset, gua belum kelar. Dulu. Ada teman dia telepon dong. Lu perempuan lagi baik. Gua bilang sama dia, gua sayang gua sama dia. Iya. Tahu disalahin lu enggak gua tahu. Sih, ini gua pengen cerita, dengerin. Gua dengerin dah. Gua tadi udah kompak sama RW. RW kita. Iya, si Mede, jarang Mede. Apa katanya? Gua minta tolong, we. Cari gua kerjaan apa? Terus? Lu kan banyak kenalannya, kata gua gitu kan. Tapi sampai sekarang belum ada kabar ini. Lu mah kalau nitip apa-apa jangan sama dia. Lah emang apa? Dia mah kagak berani disampein. Yang paling gua mana? Ya elah. Ilok, Ben. Ya. Elah. Perempuan nih mah. Sekarang gini, lu kan sebagai kawan gua nih, punya solusi nggak buat permasalahan hidup gua nih? Apa gua kok nganggur udah bulan ini semenjak ada corona itu. Corona apa ya? Iya. Mana ini Ben ya begini Be ya? Karena begini dah kalau kata gua sih ya. Ya, gua juga nggak bisa ngasih lu nasihat apa-apa ya. Gua juga puyeng ini, gua puyeng ini nih bocah. Aduh. Aduh, gua sayang banget lu sama dia. Bodoh nanan ah. Aduh. Gua malah bener gua kemarin. Ya tak kalau masalah. Tak kalau masa RW gua bilangin dah tadi. Naik kerjaan apa ya lu, Bang? Bodoh nanan ah. Halo. Iya bener. Bilangin dah yang ini gua sayang banget. Iya. Aduh. Juragan kemana nih ya? Aduh. Aduh, malah ada bisnisan ini. Ngapain lu ada di sini? Wah, Gan. Kemana aja, Gan? Ada. Bagaimana tugas lu yang gua atus? Justru duduk, Gan. Silakan. Ini ngomong gua dengerin. Ini kita ada proyek besar, Gan. Di mana? Di rumah Bapak Bayang. Bapak Bayang. Mantap, Gan. Siap, Gan. Gimana itu hasil pertaniannya itu? Singkong itu gimana itu? Tenang. Saya yang anuin, tenang. Yang penting sesuai, kan. Jangan malu-maluin gua lo, tenang-tenang tuh pada waktunya boncos. Nggak percaya sama saya, kan? Ya udah gua percaya sama lo. Nah, ayo kita ke sana, kan. Ayo. Ayo kita jalan. Siap, kan? Jauh mana nih?